blogs weh dem a talk bout seh mi a pick up fi Safaree. Mi nah pick up fi Safaree. Mi a call a spade a spade, and mi a talk di truth and speak it for what it is. Because mi did siddung fi have a conversation wid yuh, but yuh couldn't have di conversation wid mi because yuh never waan listen to di truth and di things dem weh mi have fi tell yuh inna yuh face, because mi nuh fake like yuh friend dem weh a listen to yuh a cry every day and a talk bout, "Oh, Safaree doing this to me, Safaree doing that to me." Bitch, di whole a wi a single mother too. And a yuh alone, guess what? There's 7 billion people inna di world and yuh a nuh di first one weh a divorce. Like mi tell yuh inna yuh face, you's not di first woman weh a go get divorce, and yuh nah go be di last. So what di problem? Let mi make sure find a corner. Sorry. I love you too, baby. Sure. Real quick, 'cause I'm on live, okay? Okay, okay. I love you too. Let mi make sure clear this up, because mi hear unu a talk bout, one second. I love you, okay? Sorry, let mi find a corner inna di airport and hide. And talk bout this real quick. Yeah. Oh my God. Real quick, let me. All right, I love you. Yeah, mi haffi tek time talk, 'cause as di people dem hear mi mouth, dem find mi inna di corner. I see some people, let mi make sure tek a deep breath, because unu know mi stay ready. Mi see di media talk bout seh, "Oh, this a fi storyline." Mi nuh do storyline. Mi nuh do fake story. Anything weh come outta mi mouth, any story weh mi do, any scene weh mi go to, it 100% real. 'Cause mi nuh have no time fi do fakeness, and mi nuh like fake people. Just, so let mi just explain something to yuh. Erica Mena, yuh fake as fuck. Yuh siddung in front a mi face and a laugh and a talk bout, "Oh, I love you so much. I was praying for you. And when you was dying," bitch, when I was dying and Safaree was crying, you was acting ballistic in the house. "Why are you crying for this bitch? Why are you crying for her? You wasn't crying for me." Like, what's the comparison? Whatever you have going on in your house nuh have nothing to do with me, Erica. Whatever Safaree is doing to you, it don't have nothing to do with me. So why yuh compare yourself? What's this jealousy over me? What's this jealousy? Oh, Safaree like me. Mi and him a just friend. Mi nah fuck him, baby. Baby, I promise you 100% and a million dollar. Mi love Nicki Minaj gone to bed. Mi nah fuck Safaree. Mi nah fuck him, baby. Yuh haffi get it in yuh head. Because yuh play victim. Everywhere yuh go, yuh scream down di place. I invite you to my gala, and I invited you inna Miami. Yuh come, "Hi, baby." Mi just haffi try finish di live before di flight. Lord Jesus. Mi know mi voice yuh hear. That's why mi never waan go live till mi reach di hotel. But mi just waan get this off a mi chest real quick. Get one real quick. Hey, thank you. Say hello to my mom. You're welcome. Love you. Oh, Mama, love you so much. Oh, yeah. Congrats. I love you. Oh, I thank you. Mind yuh leave your phone. I'm so excited. No, I know. Don't worry. Mi a go talk lower. Shh. Nobody tell nobody seh mi down here. Yeah, weh mi deh now? So, mi nuh even remember which part mi deh. Erica, yuh fake as fuck. Yuh couldn't siddung and have a conversation wid mi. Yuh know why? Because yuh know seh I'm not the one, two, nor the three. Mi a go look pon yuh and mi can do it and tell yuh in front a yuh face. Mi nuh fake like yuh. All a di shit dem weh yuh a do behind mi back, I heard. Mi hear bout it. Dem come back to mi and dem tell mi. Mi know seh yuh fake. So when mi see yuh, "Oh, Spice, I love you so much," and mi just hi and cut and go through, it's for a reason. It's because mi know seh yuh fake. Mi hear all a di shit weh yuh talk bout mi. Yuh come a mi gala, yuh a scream down di place and talk bout Safaree and Ray, Ray, Ray. Oh my God! And yuh and Safaree divorce 1 year now. And yuh still a fuck him, and a dat a di problem. And because mi tell yuh seh yuh still a fuck Safaree, 'cause yuh a go tell mi seh, "Oh, mi a talk bout this faggot." Him become fag up to last month, him still a fuck yuh. Yuh and him still a fuck. So, what di problem? Mi nuh understand. Yuh vex wid mi because mi a Amara a friend, and because mi go a Miami and mi a talk to Amara. Amara was my friend before she go deh wid Safaree. Hi, Jesus Christ. Mi nah go done di live. I better mi hang up. So sorry. It's okay. Go ahead, real quick. I love you. Thank you so much. I love you too, okay? Which part mi deh again now? Yeah. Okay, yuh know mi haffi stop wid di bestie dem anywhere mi see dem. Amara was my friend before she and Safaree start date. It nuh have nothing fi do wid mi, baby. Mi nuh have no control over Safaree dick. So yuh have mi up and yuh hate mi because mi and Amara was friend. But memba yuh and Nikki Baby was friend and yuh go fuck Safaree when yuh and Nikki Baby was friend and him was wid Nikki Baby. Memba yuh and Estelita was friend and yuh know seh Estelita and Safaree did a fuck and yuh still go fuck him same way and then yuh run down di aisle. So yuh feel like seh when yuh did married him, it a go change. Now yuh a bawl and a scream down di place and a talk bout, "Oh my God, you know I'm a single mother, I'm a single mother too." And guess what, baby? I've been doing it for 14 years. So mi and yuh a talk and yuh couldn't talk to mi because mi ask yuh, "Where's your son?" Yuh scream down di place fi dis, fi two children. Yuh need fi have di energy fi dis three, a three yuh have. So, yuh vex because mi seh yuh oldest son nuh like yuh? Because yuh drop him off from him a 5, and all now yuh nuh go back go pick him up? Bitch, mek mi tell yuh something. Don't play wid mi. I'm not the one, two, nor the three. Erica, yuh start a something wid di wrong person. My people dem can tell yuh. Mi tell miself seh mi nah go back to mi old life and mi old self, but yuh a go mek mi go back to mi old life and mi old self. Because mi get a new life and mi tell miself seh I will never be like dis again. But a yuh mek mi a go back to mi old life, because yuh see a one ting wid mi, mi nuh know fi done, yuh know. Mi nuh know fi done, yuh start up something weh yuh a go regret seh yuh start it up, yuh know. Because guess what? Yuh see when wi go inna di scene earlier, and yuh flip over di table, yuh flip it over because yuh never waan mi talk. Because yuh a try silence mi. Because yuh know seh outta everybody pon Love and Hip Hop franchise, mi a one a dem, I don't hold my mouth. Mi a go talk di truth and mi a go speak di facts to yuh face. Mi nuh haffi stay like yuh and do it behind mi back. Because that's what yuh do. Yuh talk shit about mi behind mi back, and when yuh see mi inna mi face, yuh waan laugh and act like seh mi and yuh a friend. Bitch, yuh fake as fuck. Get the fuck outta here, bitch. And mi a go tell yuh di truth to yuh face. And mi nuh care. Because mi nah look nothing from yuh. And mi nah look nothing from Love and Hip Hop. Mi is a real fucking artist. Outside of the show, on camera and off camera. Hi, baby. Sure. Hi, baby. I love you. Thank you. All right, nice to meet you. Nice to meet you too. Mwah. Big up yuhself. Sorry, mi deh yah wid mi loud mouth inna di airport and everybody a hear mi. Yeah. So I don't want people fi seh I'm picking up for Safaree, because it has nothing to do with me picking up for Safaree. I am just speaking facts to di face, something weh some people cyaan do, and a dat cause di friction, and a dat a di problem, because some gyal fake and dem nuh waan mi tell dem di truth to dem face. Erica, go look fi yuh gynecologist. Go look fi yuh gynecologist. Infection a nyam yuh out. Yuh pussy full a syphilis. Yuh have lymphogranuloma vulgaris. Girl, don't play wid mi. Go get some Canesten. Don't play wid mi, Erica. Mi nah stay pon dis too long either. Mi just waan talk mi mind and tell Erica seh, memba mi tell yuh, every time mi see yuh, yuh better be prepared fi flip over di table, because mi is not di one fi play wid. And mi nuh do fake storyline and mi nuh do fakeness. Everything bout mi is 100% real. 100%. And yuh a go do dis fi get storyline, but memba mi tell yuh seh a di wrong story yuh pick up, baby. A di wrong story yuh want. Yuh never want dat story yah. Yuh shoulda never pick up dat story yah. Yuh see Bambi have di season? Dis season, leave her wid it. Don't try flip di script. Yuh hear mi a tell yuh? Better yuh leave her wid it and call it a day. Because yuh need some Canesten. Mi nuh know weh yuh a come act like seh. But dis nuh have nothing fi do wid, mi nuh care bout mi fi business bout Safaree. Mi nuh care bout weh yuh and him have going on or weh yuh a go through. And mi don't want nobody come seh, a pick mi a pick up fi Safaree. No, mi have mi own issues and mi own problem. Mi nearly dead. Mi still have mi issues and mi problem a deal wid. Yuh a walk a play victim, yuh inna di scene, yuh a bawl, oh, mi a single mother. Bitch, I'm one too. I am one too. 14 years. And guess what? Mi pick up miself and do weh mi haffi do. And yuh haffi do di same. And dat mi a go siddung and tell yuh, yuh know. Erica, pick yuh pussy up offa di ground. Catch a break. Let mi breathe. Jesus Christ. Ooh. Erica, pick up yuh pussy offa di ground and keep it moving. It's not the end of the road, baby. It's not the end of life. We all, people married and dem get divorced. People do relationship, dem break up. Mi break up wid mi relationship, and mi nah dead. I'm breathing. Look at me, I'm alive. It's okay. You can get over it. It's fine. People divorce all the time. What the fuck yuh a play victim and act like yuh want mi fi tek it up pon my head? Bitch, mi nah tek it up pon mi head. Safaree a fuck Amara, or dem deh wid Amara, or mi nuh know him want Amara. Not my problem. Weh dat have fi do wid mi? Weh dat have fi do wid mi? Yuh vex a come talk bout, don't talk about my son. Don't talk about my son. Yes, we're gonna talk about it. Since yuh a seh yuh a single mother, mi a tell yuh seh mi a single mother fi 14 years. And yuh a go seh, oh, but I'm a single mother for how much years? I don't know how old your son is. So I seh, where is he? Because him nuh like yuh. Weh yuh son? Weh yuh oldest son? 'Cause yuh act like a two kids yuh have. Di same energy weh yuh have fi yuh two kids, yuh need fi have di same energy fi three. So wi a ask yuh di question and wi wait fi di answer. Where is your oldest son? Why yuh nuh have di same energy fi yuh third child? Wah happen? Dat mi a ask yuh, yuh come talk. Like seh yuh think mi fraid fi tell it to yuh face. So wah happen to yuh? Bitch, yuh think mi fraid a yuh? Mi nuh do bloodclaat storyline, mi nuh do fake story. So it's on fi mi. So mi siddung a talk to yuh, come turn over bloodclaat table because yuh waan have a one up. Yuh waan have storyline? Yuh waan feel like yuh big, bitch? How it go? How it go? Yuh cyaan talk inna mi face? Come talk inna mi face, mek mi hear weh yuh haffi seh. Talk inna mi face, cyaan know no secret bout mi. If yuh waan mi gynecologist number, yuh can get it. Since as it come like yuh a itch, if yuh can still sell, can still sell over the counter. Fuck wrong wid yuh? Yuh a come talk. Di whole a wi man lef wi. Everybody, people get bun all di time. Wake up and taste di bloodclaat coffee. It's not di end a di day. Yuh a walk a bawl down di place and come a mi fucking gall a bawl and a scream inna di hallway and a come talk bout Safaree. Like every day somebody waan talk bout Safaree. Every day Safaree dis, Safaree dis. I don't give a fuck bout Safaree dick. When yuh did a fuck yuh friend man, yuh never did a think bout him dick. Bitch, fucking play wid mi. Calm down inna di people dem airport. So unu stop talk bout mi a pick up fi Safaree, 'cause it's not about picking up for Safaree. It's about speaking facts and call a spade a spade and talking the truth the same way how mi see it. And mi done talk mi truth already, bitch. You're not the first woman. Yuh nah go be di last, bitch. And mi can tell yuh to yuh face and mi a ask yuh and mi seh, weh yuh oldest son deh? Weh him deh? Weh him deh? A dat mi ask yuh. Weh him deh? Hi. I love you. Oh, I didn't do it. It's okay. It's okay. Dat mi seh. I know you on live. It's okay. Oh, hi, bestie. Big up your nice, clean self. Spice loves you like that, okay? Okay, y'all better stop fucking with her. Don't play with her, okay? Thank you, boo. I love you. Yeah. So nuh bodda feel like seh mi afraid a yuh, bitch. Yuh fi talk to mi inna mi face. Yuh flip over di table and bloodclaat because yuh know seh security deh pon set. Yuh feel like security a go guard yuh fi di rest a yuh life? Weh yuh feel like seh? Yuh a go flip over table fi di rest a yuh life, bitch, because anywhere mi see yuh, yuh better get ready fi flip table. Yuh a come talk bout yuh feel like seh mi do fakeness, mi nuh do fake story. A real story mi deal wid. And dis a mi real life. So if yuh feel like seh dis a fi TV, this is not for TV. Mi bad inna real life and mi a go kick up yuh bloodclaat anywhere mi see yuh, bitch.